Kugira ngu oshange nanye nyamiire omu kitanda kyangye ndi muka, really mbe ndi nkaho ndi aha simu bahike bagira ngu ngu ekyeshongoro kyawe bakiplayinga aha abantu oku n'oku n'oku bakigura bati bati nshange nk'omwezi gwangye nyinemu ebicupa byangye bya biya by'okunywa nshange nyine nka miriyoni nka ikumi ntashohwire because I think it would nkangambe orunyankore why we need the copyright really to work only that we are in a corrupt country. We are in the corrupt country. Egi copyright ei eiteeka eriragire kurabaho bamwe nibaza kuba bagyombekireho amaju. Already baranga kukora twine omwana agira ngu kora twine bari Alright, it's Ankole Media. I think this I myself Brother Sparkson one savage on it. So right about now nkoku nanagambire twaba turi aha consultative meeting about the proposed copyright law eh, kandi Aha I don't want to dictate abantu aba bariho hariho abeshongozi omu Western Uganda because Western Uganda is made up of very many regions and one of those being Kigezi region and apparently ahu ngamba right, right about now by my side sits the man himself ou bakweta ngu n'entare ya Kigezi tinkumanya eiziina owarimuhiire naaza kuba natugambira so facts abantu akwakira Ankole Media. Niinye nakira mwebare nashemererwa kuba aha Ankole Media. Amazina baranyeta Sir Fact Zaman. Sir Fact tutandikire aho Sir Fact Zaman Sir Fact Zaman saaha saaha kyo kikara. Sir kiramanyisa sebo n'ekitiinisa. Okakyehereza ninga? Tindakyeheriize but am a sir. Abashaho ab'amaani nibo baakimpiire. Noomanya Pablo Kimuli? Do you know him? Pablo yeah. Akangira yaagira ngu omushaija ogu ni sebo kuruga amaani gayine. Then entare ya Kigezi, entare ya Kigezi Ni nation y'abakiga yakimpiire bagyeta Bakiga nation so nibo banyetsire entare ya Kigezi so ndate like that is what I am tinkekera nyowe nkakira nayeta fact z'amaani so ezindi titles bazimpa nanye na appreciatinga naguma ntazitireho nimba ninjooga abashaija bakuru because they are our elders yeah. So fact z'amaani today twaba turi hanu twaba turi discussinga ekintu kya copyright kurugiirira oku wakireeba like shadinga some insight kurugiirira oku wakireba wakireeba ota? A Copyright eriizooba twaba turi aha kintu kya copyright and it is a very good thing for the industry however tihabaho okushoboorokwa kw'amaani because bamwe aha beshongozi tibakyenga haija twaba turi na nibagyeta abaitu nibagyeta reka tureebe URSB URSB niyo yaija kwegyesa URSB niyo erikukurira ebiriku ebirikutwara intellectual property. Intellectual property niki? Intellectual property n'ebintu nka music, emizaano, films and whatever so content creation ebintu ebyo byona ebirimu talent kukuba ebishushani so abeshongozi bo bari ahansi ya UPRS. UPRS niyo erikutwara abeshongozi musically kusha music so hanu hariho abantu baingi abasegi b'ebishushani, abeshongozi, abazaani ba firimu kwonka ekizibu ekyabaho abaana tibakyenga roles za za CMOs zaabo ezi eziine kubatwara hamwe n'eki ekitongore ekikuru URSB tibakyenga ahakuba bo batweta kugira ngu tugambe eiteeka eri erisasa erya copyright niturigambaho ki nituhayo ki eki turikwenda ngu bariteekemu babanza batugambira oku riri. So abaana abantu abaingi tibakyenga abaana babaine obusungu abaana nibenda kumanya esente zaabo zizaga nkahe esente nibaza kuzibona bata tibatunga tibatunga kushoboorokwa kwenyine haine ahu naaba barikugira ngu nibaza kuba niba takisinga ebintu ebirikuza omu Uganda accessories ezirikukaringa content nka CDs, flashes, computers byona ebirikwija mbwenu ebirikuzaho content babitakisinge then esente bagume baiheho omushoro baguhe abeshongozi kwonka nokimanya niiwe omu Uganda yaitu egi. Ezo sente tizobahika abeshongozi tizikora omu tizikora omu omu neha egyo empa y'omushoro URA tizikora omu URA ngu zatuhika corruption eriho nokimanya. Now in fact otukire na ahari ekyo because nyowe just like omu in 2 minutes you've been able to explain this thing abaana boona abari aha because I'm going to do a challenge after this nyine mbuuze abaana boona abariyo nibasohora the difference between UPRS and URSB. Just that difference. Hati nibwo orakimanya ngu nibwo orakimanya ngu just n'abaana eky'amaani, eky'amaani barya enkoko banywa chai. Abarakigarukamu tibakahika abantu batano. Abantu abari muno. So namwe takumanya music ne falling under which. Ninga bo kibabuze in fall. Tawukano wazari. Bihandikiro. Ngo mubuze nkuseba nanye namwambe URSB ni fall niki. Tikwenda kurwana n'abasigazi. No, tinorakigarukamu because it shows you that they don't know it shows you that they don't know why they are here. They don't know. Abaana baingi tibakekya but the call was too important. Me I have learnt and I have always been learning and ntwire ndabyega ndabyegyeza n'okubyegyeza so I know about copyright, I know about distribution of music, I know. So nyowe ekyandeeta hanu n'okukirarifayinga kureeba then nka identifyinga ebintu ebisa nkareeba abantu aba nka nkenda manye abantu nibaha ababirimu kwonka naaza kushanga nashanga ngu n'eiteeka bakaheruka kuri updatinga omu 2006 internet etaki na egi na YouTube ekaba etakiijire. There's still a lot to, there's still a lot to clarify. So so hati baine kurihindura so ritwire riratambura rya analog kandi hati riine kutambura kandi buri kimwe kyona nokimanya ngu kiri aha internet hati. So kurugiirira alright nkoku wakigamba ngu twine okukikwata omu mateeka agu hariho iwe noogira ngu bakaayongiiremu ki niki ekiine okwongyerwamu kurugiirira nk'oku orikureeba like give your opinion now because nikyo kyabareeta they are here to consult us kugira ngu we be part of it because we are deciding for ourselves now so now hati iwe nooteekateeka ngu eki baine kunyiga eipeesha ki omu kintu eki? Nyowe omunda Kuriya omunda nahereza omukono kwonka tibandeeba so kandi nansitama omu maisho kwonka The message here is the message here is stronger than Mukama yankwasa nashanga hanu hariho Ankole TV. Hati nyowe ndateekateeka ngu omu kuteekateeka kwangye ndateekateeka ngu omweshongozi ashemereire kuba araganyirwamu omu content yeye in which way? In royalties. Royalties kiramanyiisa esente esente ezirikukwijira kuruga omu content yaawe because ebi ebitongore eki biine kutuyamba n'okutupushingira hamwe n'okutuprotekitingira kutuprotekitingira music kugira ngu nka hati bashanga ngu haine ori orikuteera ekyeshongoro bamukwate biki then kwonka bo nikyo barikwebembeza kwonka itwe nitwenda ngu batugurize. Batugurize batugurize content yaitu bagiguze za TV bagiguze za radio kugira ngu agire akasente akarikuruga omu ma radios na TVs na internet oramanya data. So bo bafa kya ownership kusinga kufunamu. Bakitugurize not protecting it but not only protecting it but also selling it for us so kugira ngu oshange nanye nyamire omu kitanda kyangye ndi muka. Really mbe ninkaho ndi aha simu bahika bagira ngu ngu ekyeshongoro kyawe bakipe nka aha abantu oku n'oku n'oku bakigura bati bati shange nk'omwezi ngye nyinemu ebicupa byangye bya biya by'okunywa shange nyine nka miriyoni nka ikumi ntashohwire because I I think I it would nkangambe orunyankore orukiga nobiire ndashohora aheeru kweshongora kukye. Kusinga oku ndasiiba omu nju, mbwenu mbe ndesiibira omu nju nyenyamiire ndi kucreatinga music ndaza omu studio ndi kucreatinga music kukira oku ndaza aheeru kuperforminga kugira ngu banshashure kugira ngu esente zangye ndabaasa kuzibona mbyami ndi n'omukiro mbyami account yangye enamba zirikuhinduka because people are using my content abantu bariyo nibakozesa content yangye so nyowe ndateekateeka ngu ekyo nikyo oba oconcentratingireho on how we are going to get this money ezi sente twazibona mobile money twazibona by cash oramanya nyowe ndi omukiga zangye nizo nandikwerebera ndashemererwa wazikwata okazincumita Oza kwiguza Pride Microfinance. Twazibona by cash twazibona by mobile money twazibona by bank kwonka turebe oku twabona ezo sente twagara sente. Twagara sente. Yakisamarayizinga omu bigambo biri nitwenda ki? Nitwenda sente omu content yaitu. So iwe kurugiirira oku wakiraba because naanye ndeeba abaana abaana tibakucenga eki ekintu ahabwa ahabwaki? Bariyo nibakigambaho remember egi meeting baija kuconsultinga kugira ngu tuhinduremu ki kwonka omwana akugira ati nyowe tinkukyenda to the extent agira ati nyowe content eyangye ningiheerayo free of charge. In fact waaba ori blogger someone has read such a Abaana abaana bamanyiriire system etwireho ei baatandikiremu niyo bamanyiriire ey'okweshengyereza okweshengyereza because let me tell you 80% of the artists abari mu music industry tibakagoba mu music yaabo just baragikora kwonka baine ebindi ebi barakora that's why you see it is very hard omweshongozi wa western Uganda kwebrandinga nk'omweshongozi because erishika nomuri ari omweshongozi ari celeb nyensi omushanga aha petrol station ajwaire uniform ya petrol station you know why it is very hard to brand himself as a musician because takabaasa kukisustaininga n'akasente akarikuba aine because natama atakwihamu. Kandi hati bo bakakimanyira aho, bakakimanyira aha stage, kukorera aha stage. Kwonka nkanye nyowe nkamanyira kukora esente zangye off stage, off stage. Nyowe stage na ni Eki abakukibaasa ninga abaine opportunity egyo ni bakye. nyowe nkebrandinga my money, nkebrandinga so nyowe ndarira na copyright eranyamba munonga. Nkebrandinga I'm an influencer. Last year nkagimara nda influencingira Uganda waragi, they would pay me, they would pay me because of my content. So content ei turabaasa kugiguza okugiprotectinga turabaasa kugiguza kugira ngu tugume tugigaininge nyine akeshonga kangye kari twashuba twanywa kwonka okushanga ngu twashuba hati nka twashuba twanywa last year buri kokunywa kwona buri bwa local drinks bwona obu orareeba bwakukozesaga ekyeshongoro kyangye baratambura baraguza obu drinks bwabo twashuba twanywa twashuba twanywa but I had no money because there was no copyright so nyowe ndateekateeka copyright yoba eratuyamba in that way. Shanga nk'akeshongoro kangye ako mpo namara akeshongoro kangye nkakihamu nka miriyoni nka ataano. Kandi nkyakiine nkakyarya akangye tindikugira ngu nkakiguza. So copyright eratuyamba kandi abaana baingi tibakakyetegyereza nikyo orikureeba barikugira ngu ngu nyowe ebyeshongoro byangye tibabiteerera busha. Nyowe ebya nyowe ebyangye tihariho kubiteerera freedom ebyangye tihariho kubiteerera busha bankore TV mwine kumpa obukya nenda sente. No, we are rooting for everyone because nikituyamba nikibayamba nikiyamba kugira ngu omuyimbi afunemu because nyowe nindeeba abeshongozi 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 batukabya omu inbox nsindikirayo ekyebiro because natiinemu why Nakora music agitamu esente, music nagikoramu esente. Dani nakwakura okyota so So omweshongozi noreba ngu nakora tayine any other means z'okukoramu sente so nindeeba ngu nikyo no wankakasa ngu hati abeshongozi nibo bakushaba ba ba bloggers na ba na ba na ba presenters. Some of us some of us haine ebindi ebi turikukora so noreeba omu inbox oragira oti kasi guy wakora ota guy ati omuntu kayatemerize omuntu yabaha. Ekyo nantakakireeba embeera ku No, eri kubi. here in abeshongozi muri kubi ekyo nyinza kuguma ninkibagambira Eh, buri abeshongozi izooba. turi tunogire. Abeshongozi muri kubi munonga munonga Ekyo nantakakikyengire ngu hati abeshongozi ngu nibo barashaba ngu nibo barasimba orushekye. Hati Omweshongozi akukwatsa orushekye akushanga omu baara akubi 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 Akubeeraho. akubi akuba orukaakya orure eky'okukora kibura but Ekyo nindeeba nindeeba hati ninteekateeka ngu nooreeba why we need the copyright really to work only that only that we are in a corrupt country we are in the corrupt country egi copyright twa eriragiire kurabaho bamwe nibaza kuba bagyombekireho amaju. Already bara ngu kora twine omwana agira ngu kora twine bari osiringi ya nabiri nemwe. Hati yebuuze hati. Ekyeshongoro mukama ninye mukama w'ekyeshongoro nkashaba naza omu studio na recordinga nandi. Kora twine ya nibagiguza 12,000 rukumi zishemereire kuba ziri ezangye. True. Bibiri ziri ezaabo because mukukikora really. There is no justice. Hati katugire ngu ekyeshongoro ni 12,000 katugire ngu bibiri nizo zaabo kusha. Kyareebwa abantu, kyagurwa abantu 20,000. Ezo n'eshiringi zingahi? Ezo ni miriyoni ibiri. Tizikubamara? True nizibamara kwonka. Nizibamara so I think omweshongozi ashemereire kuba naguba munonga orikureeba manya abandi bantu aheeru content creation bagibwinemu esente because n'eky'obugaiga. N'eky'obugaiga agandi mahanga tigaine za oil, tigaine diamond, tigaine gold, tihaine eki baine. One content creation. A good example is Nigeria. Nigeria, Nigeria nayo eine ebyana nk'ekyo kwonka hariho amahanga agari aheeru za Nigeria, Nigeria because Nigeria 90% ya export ya Nigeria ni music, Afrobeats. Ah, Afrobeats. To the extent recently Abarondo have been performing Rema for the first time it has happened. Hati it's, it's bringing back to the government kwonka itwe hanu government tekakimanyire ngu music can bring back to it. Kandi kitwire time Gavumenti yaitu kukyenga kwetegyereza ngu really ngu content creation is is gold, content creation is a mineral, content is a, is a mineral. Noreeba, do you know what you're selling now? You're selling content. Of course I am. You're selling content. Any TV station yorikureeba eyombekire yoona yoona emazireyo nibaba bakyombekire oze ngu bainemu omugusha bainemu esaano bainemu Bombekera content. Content. It is, it is mineral. So content creation government yitu kiratushasha kureba ngu bo bakikyengyerera eti ngu really ngu nikyobugaiga but nikwo biri that's the world that we live in. Eh. So ogwo yaba ari fact za. Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.